La Philips Hue Playlight Bar White and Color, c'est une lumière connectée d'ambiance qui appartient à l'écosystème Philips Hue. Elle se présente sous cette forme. Elle est fournie avec deux adaptateurs qui vont te permettre de l'installer soit verticalement, soit horizontalement. Elle est également livrée avec un transformateur pour le secteur et tu vas pouvoir la brancher directement ainsi que deux extensions car tu ne peux acheter que l'extension si besoin et elle est moins chère. Tu peux la mettre verticalement, horizontalement ou également sous cette forme et elle est livrée avec un adhésif 3M pour la fixer sur son support. Enfin, elle fonctionne comme toutes les lumières de l'écosystème Philips Hue avec l'application Philips Hue. Tu peux choisir la couleur parmi 16 millions de couleurs et tu peux faire varier son intensité de cette manière-là. Alors, convaincu par le produit ?